плечиме стояла такая, начал картинка, я хочу есть. Ну просто Катюша, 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 Катюша. Катюша, я рот открыл, и он не укатился. Тому щиро вітаю вас на першій каталінській інтелектуальній гульні! Ну что, получится или нет, даже не знаю. Подайте, хочете послухати добру музику? To sobie zagraj sam. Подайте, хочете послухати добру музику? To sobie zagraj sam. Sami sobie zgrajcie. Powiedzcie mi, że człowiek może być szczęśliwy tylko wtedy, kiedy sam coś tworzy własnymi rękami. Bo człowiek może być szczęśliwy tylko wtedy, kiedy sam swoimi rękami nešto stwarza. Ale jak my byli szczęśliwi, wszyscy wyszli z nasze dzisiejsze spotkanie, my sami powinni nešto stworzyć. Powiedzmy, miejsce czyć dać drogę. Dlatego, że cała muzyka składa się z tak zwanych członek. Bo wся muzyka składaється z takich частинок. Najpierw jeden tak składa się z 4 ćwierćnót. Спочатку у одним такті 4 ćwiertnoty, Potem frazę buduje się 4 ktoś po 16, 32, 64 i tak dalej, i tak dalej. I raz. Dobra, słuchajcie, podziękujmy mamie, Dziękuję mamie. ona tu dzisiaj zebrała. głosuje sama. A ona zaraz chodzi tylko o jedno. A ja proszę tylko w одним. Kochane dzieci, Дорогі діти, odmawiajcie różami. моліться на вранці. Tylko bardzo proszę, żebyście kawałek swojego serca teraz dołożyli do swoich ust. Тільки прошу, щоб ви кавали серце, де правильно уста, і сказали мамі, то я почну так просто пишусь. Ну сейчас мы сделаем такую фишку. Я не знаю, получится у меня или нет. Наверное, нет. Я свои пальцы сейчас заковаю в круг. Это у меня третья резинка. Ну что, получится или нет, даже не знаю. Но у меня белая резинка справа, оранжевая слева. Кому хочется сделать, можно взять еще по одной резинке. Не, там на столе возьмите, там они просто ключи лежат, а самое далеко будем закрывать. И кто понял, надо заковать свои пальцы в резинковые окна. Это вроде бы ничему не причастно.
Да, делаешь то же самое. Среди шариков сегодня мы с вами научимся делать цветочек домашний. И здесь будем делать Буде сидіти в інтернеті, так і там. О, будем в интернете, Серега. Ты классный ставишь. Еле, і коли скончиться музика, дівчата повинні зловити хлопців. Настя, ти не знаєш, як хлопці. А, ні, спасибо. Зараз розумієте, Они меня уже пропустили, а им не понравилось. Иди вперед. а зараз я пропоную розлучитися. А ви не Нет, нет, вы повинны пропустить их. Идем на работе. Они с раньше времени закрыли. Картузе! Картузе!
Нет, ты можешь рассказывать. Просто на ушко можешь читать. Ну, аллейка в ушко. Ты не подсказывай. Это я так, не надо записывать. Когда просто мозговой штурм, он тем хорош. Нужно говорить все, что у вас в голову приходит. Просто не молчите, говорите. Да. Времени достаточно, не спешите, спокойно. 10 минут вас отдадут. Важно пам'ятати, бо часто напрямовується так, що ми самі кажемо, а потім чоловіка іншого сміється, все така є проблема. І ще одна річ, потрібно не тримати цю штуку, бо у вас можуть бути питання у руках ваш. І ваш, це може бути не вельми утульно, але в цей момент так само треба його пам'ятати. Тримати треба моцно, бо це все усталювання вельми тяжке і куплене за ваше актирування. Дай человеку. Так, і мікрофон. Налетели уже, налетели. Здравствуйте, Виктория. Меня зовут Владислава. Я задам вам пару вопросов. Я знаю, что вы очень долго тренируетесь в футболе, уже целых 8 лет. Но сколько по времени вы играете в этой команде? Именно в этой году. Хорошо. С каким счетом вы сегодня проиграли? Ну вы же тоже смотрели матч, знаете, Ну, я хочу спросить, помните ли вы? С каким счетом вы проиграли? Может, вы во время игры все-таки обратили внимание на трибуны и, может, видели, сколько болельщиков за вас болеет? Много ли их? Нет, во время игры я отвлекалась исключительно на мяч и не смотрела на... Хорошо. Скажите, а вот погода, как для игры была, очень хорошая или в такую погоду лучше не играть? Нет, дождь это не самая лучшая погода для футбола. А вот на тренировках, у вас они долгие, и как тренер к вам относится? Хорошо или кричит? Тренировки долгие, чтобы достичь результата, нужно много тренироваться. Тренер, ну, в зависимости от ситуации, занимаемся хорошо, плохо, нет, ругает. Скажите, пожалуйста, сколько тракторов чистят Венеции? 10. 10 тракторов. Да, для такого небольшого города это очень прилично. И вопрос такой, скажите, пожалуйста, а сколько тысяч людей, гостей города готов принять Венецию? А сколько вы лично готовы разместить у себя в тех Прям по 50 на 50. Половина у населения, половина у вас на территории, да? А сколько у вас гектаров еще Виктория, пожалуйста? А площадь Венеции, посмотрите, пожалуйста. Да, я читал, что 15 квадратных километров, может быть больше. Где находится ваш участок? Ну, сейчас попозже.
Ты написал участок, я понимаю, что такой же по масштабу, да? Я хочу поинтересоваться, как вы получили эту работу? Сложно ли вам это было? Ну так одразу не вспомнишь. Почалося давно на пенсії ще жилось. Тому Ксьон Снег попросив, там я буде дошка. Духовно. Попросила меня попрацевать добровольно. Понятно. Скажите, пожалуйста, а нравится ли вам эта работа? Ну сижу, читаю, Много у вас посетителей за день? Ну, свечки продаю, так не вельми шмат. Понятно. А скажите, пожалуйста, вот вы работаете, да? И что особенного у вас в этой работе? Ну, часом питаюся, які свічки ось там. Ці тільки свічки. І там питаюсь, кошт хотя там написано, і все равно питаюсь. А какие вы свечи продаете? Ну, такі різні, глядачі. Есть... Блин, я ще раз повторюсь питання. Какие свечи вы продаете? Ну, такі довгі. На Я почему-то думала, что ваши свечи могут быть подарком для кого-то, или это не так? Ну, не, це все купляють на могилки. А если бы вам подарили такую свечу? Какое чувство будет у вас? Тонкий намек на пол. Так, скажіть, будь ласка, ви відчуваєте себе винуватим за вчинення злочинства? Якби він би живий? Вот ты, момент я не думал, просто перед моими очами стояла такая картинка, и хочу есть. Ну просто Катюша, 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 Катюша. Катюша, я рот открыл, и у него Катюша. Вы врете. Не так было. Так, будь ласка, коли ви опошній раз були у спортзалі? Это мы уже дали кошки. 25 годов тому. Мне 27. Я боюсь рассказывать про такие страшные факты, на самом деле. Боюсь, что мне не даруют мои провины. Я боюсь, что люди мне нашкодили. Все-таки, как ты сказал, это живая истота, и когда я его съел после 25 годов того, как я его съел, все-таки отшел некую свою провину. А все-таки живая истота, у меня есть такой инстинкт есть, и я ем постоянно. Я час от часу плачу вечером. Я не говорю, что я не хочу, я раскаиваюсь, а я боюсь пойти на фольдик, всегда ему рассказать, что я слушал булочку живую. Я не поверю, просто булочку живую. Смішно, разумеется. А я бачу, что мне сдалось. Вы мне не поверите, он скажет, что я хлушу, а як я хлушу, когда это была живая булочка, если правильно. Без слов, пожалуйста. Как без слов? Ну скажи два слова. Мама, это для тебя. Смотрите. Мама, я тебя люблю. Скажи ты, Ну, так будет даже лучше. Похоленный Христос. Что вырос рано. навеки вечные. Пускай Может, бископ до нас присоединится, маму поздравить. Вообще было бы классно. Нет, А что, не коммуникабельно, что ли? Два слова. Мама, день рождения. Все, мы начнем сразу петь. Мама, с днем рождения. А только заморгает. Скажи, когда. Мама, с днем рождения. И теперь мы тебя поздравляем. И когда? Интересно. Нормально. Рождения тебя, с днем рождения тебя, с днем рождения, с днем рождения, с днем рождения тебя. Пусть хранит Бог тебя, пусть хранит Бог тебя, пусть хранит Бог, пусть хранит Бог, пусть хранит Бог тебя. Юху! Готовы? Сейчас готовы сюда. Все, собрали. Сейчас что-то будет, точно. Сейчас будет бомба. Крупным планом. Мама, с днем рождения. Я тебя очень люблю, и мы все тебя поздравляем.
Раз, два, три. С днем рождения тебя! С днем рождения тебя! С днем рождения! С днем рождения! Днем рождения тебя! Пусть хранит Бог тебя! Пусть хранит Бог тебя! Пусть хранит Бог, пусть хранит Бог, пусть хранит Бог тебя. По-моему, первый дубль был лучше гораздо. Ничего страшного. А ты еще в камеру выходить. А, я тебе влез, да? Я... Все, 3 раз финальный. А ты думала? Тебя с днем рождения. Я тебя очень люблю, и мы все тебя поздравляем. Хвала Христу! Молитовна зустріча молоді уже осягнула свою віру, тому ми щиро вітаємо вас на першій католицькій інтелектуальній гульні! Дорогі, я щиро усіх вас вітаю, усіх удільників цієї інтелектуальної гульні. Желаю усім поспіхів. Так, ми помолимся про заступництво святого Юды Тадеуша. Хоть мы часом говорим, что это покровитель справ безнадейных, альбо справ вельми складаних, я не думаю, что у нас складаная справа и безнадейная. Кожен из вас має надію на то, что переможе. Маєте такую надію? И кожен в якості перемоги вынес з этой гульні щось для себе, особисто. И тому помолимся, просячи, как добрый Бог вас благословил в имя Отца и Сына и Духа Святого. Якая значная подія для християнского життя Беларусі адбылася у 1588 годзе. Але я пакуль я нічую таксама даю вам падказку. Гэта не напісанне статута Великого княства Літоўскага, Рускага і Жамойскага, так? Іншае. Калі ласка, хвіліна. Подскажи ты им. Подскажи ты им хоть что, хоть слово одно. Згодна з традицією одної німецької місцевості, одним з символів Дівоцтва Богородиці з'являється певна міфічна жывёла, особливо популярная у наши дни. Что это за живёла? Час пойдет. Нельзя подсказывать. Я не подсказываю, я Я беру. видел, что ты подсказывала. А ну-ка, а ну-ка. Ну что, брат, хороший В неправильном вопрос. переводе Евангелия или чего в переводе? В неправильном переводе... В переводе стрекотание птички этой, соловья. Utquean laxis resonare fibris, mira gestorum, famoli tuorum, solve polluti, lamireatum sancte Ioannes. Увага, питання, чим важливий цей гімн для музичного мистецтва? Граємо концерти, і в Білорусі ми вже не перший раз,
але концертом як команда перший. Тому для вас від нас прем'єра. Нема. Дуже багато маємо друзів в Білорусі. Це найперший наш улюблений гурт Риби. Тут клас. Юра і Павліна. Раз. Так. Також часом проводимо тут різні майстерні музичні реколекції для музикантів біля Мінська теж. І, в принципі, багато друзів теж запрошуємо до нас на Україну. Граємо, як я вже казала, 12 років. самое моцное сродак евангелизации – это сведчанне. Это сведчанне менавіта асабістае. Бо ты можаш казаць пра самыя неверагодныя рэчы, можаш ведаць усё Евангелие на памяць, але калі ты не жывеш гэтымі, калі ты не прымаеш гэта як правіла для свайго жыцця, то людзі яны цябе паслухаюць, але яны таксама не прымуць гэта блізка да сэрца. Таму, як уже так у рамках рэкламы, так, на Радыё Марыя ёсць такая рубрика «Дотык Божай міласэрнасці» у 15:40 пасля вяночка да Божай міласэрнасці. Гэта рубрика, у якой мы делимся сведчаннями наших радиослухачей. И освещать мероприятия, которые проводит костел, вот, например, наши молитвенные встречи молодежные, или майстерня, или пилигримка. И все это через интернет может стать открытым для многих. Спасибо большое. Сапраўды, интернет – это важная вещь, правда? Интернет – это справа, только можно такое маленькое подпытание. А интернет заменил бы вам вот эту особистую зустрічу, особистое переживание, яке вы маете тут? Вот сидишь в интернете, открываешь, видишь все эти видеофайлы, фотофайлы, читаешь, але атмосфера и дух, який вы переживаете тут, заменит? Я только это хотел. Это риторичное питание. Я на власном досвіді могу с полной показностью сказать, что самое головное это гуртоваться у межах своих парафій со своими сябрами и систематично, хотя б раз на тиждень зустрічатися на годинку, на дві. Максимум это будут некие катехези, молодевые зустрічі. Наприклад, у нас уже 25 плюс возраст. Это библейные зустрічі, мы любим разважать Библию. И, як по мне, я присутствую в интернете довольно
американцы, потом протизаконные. У 60-х годах минулого століття був такий рух ксензов робочих, яких чув, може веде. Таким чином святари про своє власне свідчення на праці, про свій життєвий приклад показували своє життя з Богом і спотикалися з чоловіком на місці праці. Моє власне міркування, що у нас час, звісно, інтернет, все, це добре, файно, там, пости, які там, пости свої, там, музички, там, малюночки, там, піти класно. Але я так лічу, що менавіта евангелізація праз некие вуличные пресы, праз мастацтва, праз... Я недавно был на православно-католическом таким христианским фестивале в Мінську, і ось менавіта праз такі, якби, вирази мастацтва, різні творчі які імпрези, де будуть запрошатися люди невіруючі, або вони будуть просто йти по вулиці і чути там якийсь гурт, і глядіти цю експозицію в музеї. На мой погляд, це самое важное, самое такое працююче. Сказав ksiądz biskup, to що особисте spotkanie. I tak samo było supolność. Z mojego doswiadu i moich bratów, z mojego ordynu dominikańców, że szmat bratów, których pytają się, czemu mianowita orda dominikańców, to ja nie mówię liturgię. Ich po prostu zachęciła liturgia, krasota liturgii, przygotowanie liturgii, śpiew i propowiadanie słowa. З такого свого особистого пункту погляду, раз життя у монастирі, короткий час, тільки 10 років, там трошки плюс-мінус. Ось. І правда в тим, що однозначно супольність. То, що молодого чоловіка притягує красоту супольність. Ми всі головні любові, насамперед. А тут така дівчина Яна з Могилова, вона сформулювала вельми класну річ. Да? Може скажеш? Я на самой справе так трохи протягнула думку Ричарда. Ну, просто, если говорить, например, о молодежи, да, в принципе, о всех, достаточно будет счастливых сестер, счастливых священников, которые идут и просто светятся счастьем. Если говорить о молодежи, то священники, которые в теме, которые, опять же, там, ну, знаю таких несколько, например. Некоторые тогда сидят справа. Вот. И, в принципе, этого будет достаточно. Священники, которые и сестры, которые счастливы, которые ну, живут этим и действительно счастливы, зажигают свои радости других. Все, этого хватит. Последнее. Я, может быть, не очень не понимаю белорусский язык, поэтому в православной церкви был такой известный в 20 веке митрополит Антоний Сурожский в Великобритании. Да? Он говорил, что нельзя стать верующим, если хотя бы один раз в жизни не увидишь на лице другого человека сияние вечной жизни. Ну, так по-славянски выражался. То есть радость веры, подлинную веру в лице другого человека. Релігія насамперед було важливо вельми почути, тому що костюл як супольності працює на різні форми має. Завсюди ми стараємося проповідувати Христа, але настільки, наскільки можливо. Може, ще було б таке подпитання, це коли ви казали про різні акції, про які чоловік розуділ у таких акціях і евангелізаційних, і концертах, і тим, що ми переживаємо зараз, зустрічі молоді. Это добрая нагода для того, как быть разным. Да, и мы уже почули шмат разов такую справу, как супольность. Так само сродки массовой информации, які могут притягнуть увагу человека, як мы так ствердили, что они не могут заменить. А як ви лічите, наскільки костюл, вот проповедь костюла про сродки массовой информации, это и радио Мария, яке у нас повстало, і сайти католицькі, на чолі з Католік Бай, і інші сродки масової інформації. Наскільки достатково костюл представляє себе, презентує себе, і наскільки достатково про ці сродки масової інформації можна довідатися про Христа.
Як ви лічите? Мое меркование такое, что там маем сайт, маем там фотопроекты разные, есть там Католик Гомель, так само радио, але не хапає блогу, ось таких особистих свідчень, які можуть бути які супольності, наприклад, ввели праз інтернет, там ці друковані інформації. По великому рахунку у нас в Білорусі вельми добре, що наш костюм має твар, молодий твар. У нас вельми шмат молоді, у народу яких європейських країн. І вся молодь гуртується проти зараз сьогодні в інтернеті. І чим більше будуть таких пабліків, як кажуть, групів у соціальних сетках, це що я кажу про средства масової інформації. Бо вони публікують, друкують, там це все є, і наша молодь про це познається. І мені подається, що мені акцентувати цю увагу. І сьогодні це велика задача там, для особливо для яких знаєте, хто Кирило на останній візиту відказується. Ну, ось там ближче. Дякую велике. Это справді важна і цікава інформація. Тільки сказали, що вже більше немає часу, тому я вже більше не маю права займатися. Але справді ваше міркування було вельми цікавим. Я щиро вам усім дякую. Дякую біскупу Юрію Косовицькому. Шановні сябри, настала довгочекана година, каб підвести виніки і узнагородити переможців. 20,75 балів займає команда Радіо Марія. Будь ласка, тримайте свій приз. Наступное, другое место. 22,1 балла займает команда Качалка. Першее место и титул самой интеллектуальной католической команды Беларуси с выником 27,5 балла отрымливает команда «Панские собачки». Дякую велике усім, хто сюди прийшов. Дякую велике гульньоцю. Дякую велике глядачам. Дякую тим, хто створив це питання. Давайте аплодисменти команді, організаторам, які постараються для вас зробити це свято. Я сподіваюся, що ми зустрічаємося тут не перший, не опошній раз, але це була перша гульня. А зараз рихтуємося до святої імши. Йдемо на репетицію в костюм. Начинает делиться хлебом яду пустынницкую речинаю. До Христа, Пана нашего. Аминь. Панна Марія,
in your own shoes, in your own. Uważam, te to swoje wybiery. I niech tendencji współczesne na świecie, sekularne na świecie, świetne, a tych ojców słowa, świetne, które proponuje niewieczorne szczęście. Nie wiercie we mnie, nie poddawajcie się we mnie, ale są środki i dzieci w ten świat u swojej pobudku, u swojej naszej chrześcijańskiej wiery, tak jak Maryja to nie jest tak samo. Jezus się wystaje Bogiem nas,
славлю Тебе, уславляю.